Bonjour, aujourd'hui dans votre chronique Le Moujik et ses phrases, je vous propose d'étudier la chanson Over and Over, parue dans Toboggan en 2013. Il y eut différentes chansons portant ce titre, dont une chantée par Nana Mouskouri, dont le titre en français devient « Roule sans roule ma vie à la tienne ». On peut retenir ici le sens « encore et encore ». Et bien que « it's over » est une locution qui signifie « c'est fini », les deux notions ne sont pas opposées. Il peut s'agir, encore une fois, de la fin d'une union. Comme après un mariage, n'aurais-tu plus le courage, qui sauver de ce naufrage, quand la dernière chose au monde n'a plus rien de Dieu? La dernière chose, pour Jean-Louis Murat, c'est le sexe, le commencement et la fin, la chose ultime. Over and over, contredire serait vouloir, l'infini n'est jamais là. Ici, Jean-Louis s'adonne peut-être à son jeu favori qui est de procéder à l'enjambement, c'est-à-dire lier le dernier mot de son vers avec celui du vers suivant. Et l'on obtient « contredire serait vouloir l'infini », ce qui peut signifier s'opposer à la réalité revient à vouloir l'immortalité, puisque toute réalité est mortelle. Et ton grand Dieu ce bêta, perdu en instant mousseux, n'a plus rien de Dieu. En instant mousseux peut s'entendre de la façon suivante, s'adonner à la sexualité, la mousse pouvant suggérer le sexe féminin comme il l'a fait dans Mousse Noire, paru dans Tristan. Tout incite à jaser pour presque rien, nous jette un manteau sur les yeux. Toutes les paroles sont vaines, le manteau étant une figure allégorique pour l'aveuglement. À des années-lumière, en manteau vert, je ne vois pas ton amoureux. Le manteau vert est le symbole de la sagesse et de la connaissance. On dit par exemple que le prophète est habillé d'un manteau vert. Dans le Coran, les bienheureux sont représentés dans le paradis habillés de vêtements verts. Les derviches tourneurs en Turquie se débarrassent de leur manteau noir pour ne garder que la tunique blanche, expression de leur moi véritable. Le manteau vert représente également la transmission, de maître à disciple. On a longtemps pensé que l'aura d'un homme passait dans son manteau. C'est pourquoi les prophètes se le transmettaient à tour de rôle. Le manteau est investi des prérogatives de celui qui le porte. Le manteau du Christ a la réputation de guérir, par exemple. Enfin, le manteau est le double, l'image de notre propre corps physique, véhicule terrestre destiné à recevoir l'esprit et dont il faut apprendre à se jouer, à se servir comme d'un instrument et pas un maître. Le vert est aussi la couleur de l'aura, dont la première couche est directement perceptible par les êtres sensibles. Elle représente l'énergie de vie. Parallèlement, le vert est aussi synonyme de malchance, de trahison, de malheur. Judas est représenté portant une tunique verte. On voit donc ici plusieurs pistes de signification à explorer, qui ne sont pas antinomiques. En effet, on a le véhicule terrestre, le savoir, la sagesse, mais aussi la trahison. On peut imaginer que « je ne vois plus ton amoureux en manteau vert » puisse signifier que l'amoureux en question n'est pas plus savant qu'un autre, mais qu'il fait aussi figure de traître. Over and over, assis sur les bords de Loire. Les bords de Loire sont une image significative dans l'esprit de Jean-Louis. Elle est déjà présente dans les paroles de « Si je devais manquer de toi, autant me priver pour toujours des bords de Loire au point du jour ». Par ailleurs, la Loire a longtemps été le siège de la royauté, dont il se réclame assez souvent ou, pour le moins, à laquelle il consacre beaucoup de ses chansons. Cela induit une image prestigieuse, solennelle, où je relis notre histoire dans ce vieil abstrait cruel. L'abstrait, c'est la personnification de l'adultère et la cruauté avec laquelle on se doit de l'aborder, puisqu'on se bat contre une idée. La façon dont je me démène n'a plus rien de Dieu.
La façon dont je me comporte n'est pas conforme aux préceptes recommandés par l'enseignement chrétien. Colère, fureur, jalousie, etc. Ce sont des péchés capitaux. Over and over, le ciel est insaisissable, c'est l'infini d'un visage. Notre pauvre âme insensée a sa peur d'être écrasée, n'a plus rien de Dieu. Ici encore un enjambement. Notre pauvre âme est insensée, a sa peur d'être écrasée. Elle est représentée comme le manque de défense de l'individu devant la peur d'être abandonné. Tout incite à jaser pour presque rien, nous jette un manteau sur les yeux. À des années-lumière, en manteau vert, je ne vois pas ton amoureux. Over and over, sur le siège du cocher, près de la terre aplanée. Le cocher est le nom d'une constellation dont la mythologie fait intervenir une poursuite entre Héphaïstos et Athéna, celui-ci voulant obtenir les faveurs de la déesse et celle-ci cherchant à s'y soustraire. On parle aussi du chasseur Orion, étoile non loin de la constellation, pourchassant le lièvre dans le ciel. On sait l'appétence de Jean-Louis pour la culture au sens le plus large. Il a déjà évoqué la déesse Athéna en interview, et le lièvre, eh bien il en a fait un album, Grand Lièvre. Hurlant au manteau d'amour comme le chien dangereux. Hurlant comme un pauvre amoureux, posture figurée par le manteau, qui signifie donc une posture. Comme le chien dangereux, là aussi on peut penser à la constellation Canis Major, qui signifie le grand chien. Over and over, à l'impatience éternelle, me voilà l'homme poubelle, la douleur qui m'ensorcelle n'a plus rien de Dieu. Tout incite à jaser pour presque rien, nous jette un manteau sur les yeux. À des années-lumière en manteau vert, je ne vois pas ton amoureux. Je vous remercie de votre écoute sur cette interprétation de Over and Over et vous donne rendez-vous pour une nouvelle chronique dans quelques jours. À bientôt.